Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, bengket kita ku bas bahan PJJ-ta i bas minggu enda, mari dage sope denga sibegiken Kata Dibata, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap man kami, i bas wari si sendah enda bengket kami ku bas perpulungen jabu-jabu. Tuhan, Kam dage si ngajari kami bas KataNdu, gelah arah KataNdu enda tuhu-tuhu jadi pemeteh si mbaru man kami, janah Kam ngerana arah kemahenNdu enda, gelah sura-sura Tuhan si seh man kerina perpulungenNdu. Ertoto kami bas gelar Yesus Kristus si erkuasa bas geluh kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta bas wari si sendah enda ibuat i bas Kitab Ulangen pasal 18 ayat 9 seh 13. Ulangen pasal 18 ayat 9 seh 13 kuogeken man banta kerina bagenda katana. Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah pergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sebapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Seh i jenda Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas PJJ-ta minggu enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ketika Tuhan memilih bangsa Israel menjadi bangsa pilihan-Nya, ibereken Dibata man bana 10 perentah i Deleng Sinai. Si salah sadana isina e mekap, "Ola isembahndu dibata-dibata si deban." Maka Dibata e nina Dibata si mecimberu. Ola lit dibata-dibata si deban, si ijabarken Musa i bas pidatona man bangsa Israel, tupung bangsa e nandangi bengket ku tanah perpadanen, tanah Kanaan. Je Musa kembali mengingatkan bangsa Israel yang masuk ke tanah Kanaan adalah generasi kedua, sebab labo piga kalak si i Mesir nari banci bengket ku bas tanah e. Rata-rata kesusurenna nge ngenca kerina. E maka ipersingeti Musa bahwa yang harus bangsa ini lakukan adalah tetap setia kepada Allah dengan tidak ikut-ikutan menyembah dan melakukan perbahanen-perbahanen si mbau si lit i tengah-tengah bangsa si tading i bas tanah si enggo ipadanken Tuhan e. Sebab ketika bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan, mereka bukan menemui tanah yang kosong, tetapi mereka menemui bangsa-bangsa yang begitu banyak ragamnya di situ, dengan kepercayaan-kepercayaan mereka yang begitu banyak. Maka Musa merasa penting kal ngatakensa man bangsa e, "Ingat bahwa kamu punya identitas dan kamu punya Tuhan. Jangan sampai kamu lari dan menyembah Tuhan bangsa-bangsa yang lain." Maka kai ndai nina jenda, jangan praktekkan penembahen si ilakoken kalak Kanaan khususna, e mekap alu mempersembahken anak-anakna, ya, adi ndai sibaca i bas bahan enda, enda salah sada tradisi keagamaan kalak Kanaan, e mekap pemajaan Molok guna masa depan si ersembah e. Nina Musa ndai bas bahan ogenta, "Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar. Ola kam ertendung. Ola ngoge tanda-tanda ntah pergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e." Senina ras turang si ikelengi Tuhan, Musa ngingetken mulihi bahwa Tuhanlah yang memberikan tanah itu kepada mereka. Janah adi enggo ia nina tanah e, la sepatutna dia melakukan perbahanen si la setia kepada Tuhan alu berpindah hati kepada begu-begu, tek nandangi mangmang, ertendung ras si debanna. Karena apa? Karena yang memberikan mereka identitas sebagai sebuah bangsa, yang memberikan tanah kepada mereka adalah Tuhan, bukan begu-begu. E maka ipersingeti Musa, sebab ketika mereka jatuh kepada perbahanen-perbahanen si mbau e, tentu keleng ate Dibata pe sirang ras ia, seh maka kai masa depannya tentu tidak akan bisa terjamin. E maka kai nina Tuhan? Luar biasa Tuhan e memang. Selain Tuhan memperingatkan, bahkan Tuhan, ayat 12 nina, "E me pe sebabna maka ipelawesna bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je." Ketika bangsa Israel masuk Kanaan, Tuhan selalu memberkati bangsa Israel dengan kemenangan-kemenangan melawan kerina bangsa-bangsa si deban i je. Kai tujun Dibata situhuna? Lang me banci nge berdampingan nggeluh i je. Tujuan Allah adalah supaya bangsa Israel tidak tercampur baur dengan kepercayaan bangsa-bangsa yang tinggal di daerah tanah Kanaan. Senina ras turang, Tuhan sangat menuntut kesetiaan bangsa itu. Kenapa? Karena Tuhan menjadikan dia bangsa miliknya. Bage me pe tuntuten Tuhan man banta genduari enda. Sebab kita ini adalah anak-anak Tuhan, kita ini adalah milik Tuhan, milik Allah yang sudah diikat oleh Allah, sehingga kita harus setia kepada Tuhan. Harus siinget kepeken maka kai pe si lit i bas kegeluhenta enda rehna i bas Dibata nari. Kadang-kadang dahndu tergiur ka kak kita. Sidah ka, engkai maka usahana ah lancar. Engkai maka na temanku enda jabatenna terus naik terus. Apa rahasianya? Dan ketika kita mendengar bahwa mereka menggunakan tendung, menggunakan ramalan-ramalan, mereka menggunakan jimat, penglaris ras si debanna, tempa-tempa sikejap tergiur kita. E makana melala ka nge anak-anak Tuhan si ikut-ikutan untuk menggunakan si bage rupana tanpa memahami bahwa itu semua punya batasan-batasan dan punya imbalan-imbalan. Tentu la seri ras keleng ate Tuhan yang tidak berbalas, kasih agape yang tidak mengharapkan balasan dari kita. Bereken Dibata pe man banta melala erta, la kap arapken Dibata melala pemereta man bana. E maka, genduari ipersingeti man banta kerina, terkhusus i bas kemajuan teknologi informasi zaman genduari enda, kuasa kegelapan juga, apa, semakin berkembang. Bahanta wari enda me ngerana tentang okultisme ras kaitenna dengan teknologi informasi. Okultisme itu adalah kepercayaan nandangi kuasa kegelapan, ntah pe tek nandangi pemeteh-pemeteh si terbuni, menyerahkan imannya kepada kuasa-kuasa yang jahat, kuasa-kuasa yang kegelapan. Nah, genduari enda kuasa kegelapan erdahin alu cara si modern. Begu ras pe peramal, peramal tidak lagi meramal lewat tangan atau lewat raut wajah, tetapi peramal-peramal si genduari enggo hebat. Mereka juga pakai media sosial untuk meramal. Mereka, contoh saja ya, hari ini apa yang akan terjadi kepada diri Anda, klik A, klik B. Itu adalah semacam bentuk yang membawa kita berpikir dan percaya kepada tindakan-tindakan si bage rupana. Teknologi informasi genduari ipakeken kuasa kegelapan. Media sosial ibahan iklan-iklan penawaran paranormal, guru-guru si baso, si banci nampati persoalen kegeluhen. TV-TV, siaran-siaran banyak menayangken kai, dunia lain lah, roh gaib lah, kai, karma lah, tukul jalan-jalan, percaya nggak percaya, ras si deban banyak sekali. Dan si lucuna, Moria melala meriah kak na nonton si bage rupana. Secara tidak langsung, kita sudah menjadi bagian dari kuasa kegelapan dengan cara itu. Kita sudah mendukung penyebaran kuasa kegelapan alu cara si bage rupana. Aplikasi-aplikasi banyak sekarang. Aku lucu kak kuakap, enggo kali genduari enda. Aplikasi, apa, mendeteksi begu, nina ka. Arah aplikasi banci tehndu piga meter begu i bas kam nari ras si debanna. Si genduari enda pe melala ka nge enda si erbahansa ramalan-ramalan arah media sosial tahun 2021, apa yang kamu dapatkan? Mobil mewah lah, rumah mewah, teman geluh, anak dilaki, anak diberu, pekerjaan baik, keuangan i bas bank, katakenna ka melebihi standar. ras arah pengalonta, janah enda kerina enggo jadi keriahen man banta. Asangken ngoge kata Dibata, semaka bas Facebook pe sibagiken ka. E maka metenget kita kerina perpulungen ni Tuhan. Metenget kita. Jangan sampai kita sudah terikat dengan kuasa kegelapan dengan cara yang tidak langsung. Tapi arusna sebagai anak-anak Tuhan, si ingat, maka kai nina ndai Musa man perpulungen ni Tuhan, bahwa yang harus kita lakukan adalah setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Hanya itu jalan satu-satunya kita tidak tergiur masuk ke dalam praktek okultisme. Hanya dengan setia kepada Tuhan, patuh kepada Tuhan, beribadah kepada Tuhan akan menjauhkan kita dari niat-niat untuk melakukan praktek okultisme. Maka marilah senina ras turang, i bas bahanta wari si sendah enda megermet kita, terlebih i bas memakai media sosial si genduari enda, terlebih i bas situasi COVID-19 enda, perlu kal kita metenget. Sebab mungkin banyak orang yang menawarkan, ya, enda kari ilmu kebal ras si debanna. Banci jadi, enggo ka siakap, ndekahsa ka nimai kata bas Tuhan nari, kuangi enda Tuhan la ngadi-ngadi kuda lalap COVID enda. Yah dungna lawes ka kam ku guru si baso, lawes ka kam megiken ramalen-ramalen ras si debanna. Tentu enda kerina la ngena ate Tuhan senina ras turang. Tetapi yang Tuhan inginkan dari kita hari ini adalah tetap setia kepada Tuhan. Tinggalkan semua praktek okultisme. Kalau sampai hari ini masih ada di dalam diri kita yang melekat praktek okultisme, segeralah selesaikan bersama dengan Tuhan. Sadarilah dosanta ras laweslah kita ku Dibata, minta pengampunan kepada Tuhan dan pelepasan dari Tuhan supaya kita lepas dari praktek okultisme. Karena praktek okultisme tidak hanya mengikat diri kita, tetapi juga mengikat keturunan kita, mengikat anak-anak kita, mengikat masa depan kita. Jadi lepaskan semuanya, hiduplah dengan Kristus. Karena hanya di dalam Kristus ada jaminan kehidupan sampai selama-lamanya. Di dalam kuasa kegelapan tidak ada. Mereka hanya menawarkan yang indah di luar, tetapi busuk di dalamnya. Dan mereka menjerat kita untuk menjadi bagian dari kegelapan, untuk memisahkan kita dari Allah. Em tujuanna praktik okultisme. Jadi, senina ras turang, metenget kita sebagai kalak si erkiniteken, kalak si enggo iajari kata Dibata, harus kita pentar. Jangan sampai kita masih percaya kepada praktik okultisme, masih menyerahkan kepercayaan kita kepada praktik okultisme. Tapi yang harus kita lakukan adalah hanya menyerahkan kepercayaan kita kepada Tuhan. Terpuji Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Enda kata Tuhan man banta kerina. Mari dage ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ngajari kami kerna kataNa, kataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebagai anak-anakNdu, untuk njagai kesetian kami man baNdu pe tetap ajarindu kami, Bapa. Bapa, rusur kal kami enda ndabuh dingen labuh. Tetap dage Kam si ngarak-ngarak kami, Tuhan, gelah kami ndauh i bas praktek okultisme, janah kami pe tetap setia hanya menyembah Tuhan saja i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Salom.